Социаллӑ политикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене вара Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн председателӗпе Лев Кураковпа сӳтсе яврӗ. Михаил Игнатьев Лев Куракова тата Ваттисен канашӗн членӗсене республика правительстви йышӑнса пыракан социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене витӗм кӳрсе пынӑшӑн тав турӗ. Чӑваш Енре ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 70 ҫултан аслӑрах пӗччен пурӑнакан ватӑсен нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав тӳлевне патшалӑх саплаштарӗ. Тариф ӳснӗрен сахал тупӑшлӑ ҫемьесене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерме бюджетран укҫа-тенкӗ пӗлтӗрхи кӑтартупа танлаштарсан 20% ытларах пӑхса хӑварнӑ. Михаил Игнатьев общество транспортӗнче халӑхпа калаҫнине пӗлтерчӗ. Ветерансем ҫӑмӑллӑхлӑ билетсем пирки ыйтса пӗлнӗ. Халӗ вӑл 60 хутчен ярӑнма май парать. Ҫулла пахча ӗҫӗсем пуҫлансан ку ҫителӗксӗр. Ватӑсем хӗлле тӳлевсӗр ҫӳремелли пайсене чакарма, ҫулла вара ӳстерме ыйтнӑ. Михаил Игнатьев халӑх сӗнӗвне шута илме тӑрӑшнине, ҫак улшӑнӑва ҫирӗплетессине пӗлтерчӗ. Ыйту ҫав тери пӗлтерӗшлӗ, ӑна татса пани ветерансене пулӑшу пулӗччӗ, килӗшрӗ Лев Кураков.